Welcome to Momento. Tapi bohong. Lu tunggu di Polres ya, gue lapor ke Polres ya. Aku retakkan ginjal kau. Anjing ngejar, ngejar anjingnya goblok. Siapa namanya? Di mana rumahnya? Ngentot. Pal gue pecahin tete lu anjing kau ya, bener-bener kau bocah gampang kau ya. Pal Nani? Omae wa mou shindeiru. Indahnya pemandangan, banyak lonte-lonte, mau dijual. Duar meme. Oh! Hime. Okay. Arim, bule. Pasreng, anjing. gua bantai lu anjing, gua bantai lu goblok, gua bantai. Sel. Oke. Boom headshot. Enemy spotted. Kimochi. Here we go! Mimi. Monster kill. Mentang-mentang cari duit, beliin anak sembarangan. Mobile Legends.